To n guuya n zaniya ka n ku tooi buɣisili maa. A ni yɛli ni a yuuni gari laa maa, gbaŋ naa mi gba din ka paɣa. A yuuni shɛli maa, a ku paai nimaani. Biɛri mi la. Dakɔli mi o diri na. Pa yɛtɔɣa di ŋmanila kama o lan zɔrila dabiɛm too much. Ka dabiɛm n-nyɛ li. A bi wum ti a laamba yɛtɔɣa, a tɛha ni a ni di bi daanfaani. Di pala n zɔrila dabiɛm, m bɔri ni n dila n ba maa daanfaani. Ka daa bɔri ni a yɛli paɣa maa a jimi a fiila maa ni chani shɛm maa, domi a bɔrimi ka o bɔra bee ka lala n-nyɛ li? Lala n-nyɛ li. Tɔ, ti di ku ka nam zuliya ni yaa, nyini yi na nam zuliya ni. Ni fo mi jimi. Ti ni yɛri ŋɔ yaa, ti mi na biɛhigu zaŋ chaɣ tinim ban yɛri maa, di di piri ti din baɣiri ku n-kani. A bi tɛhiri ma ni lan yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa. Kavini benimi ka kavini be, kavini beni ni kavini kani maa zaa, ti ni dee yi chaŋ tooni ha, ti ni gbuligi tab tibili. Doo n-daa yɛli ni kavini, di zuɣu o ku tuhi nintɔri ka lɛli li. Man mi ka kavini chanimi ni yɛlimaŋli ni be shɛli polo. Ami, gama naa yaa maa, yaa n-shiri nyɛ li. Gama naa n-daa di nam boli o yuli ni o ku tuhi nintɔri ka ŋmaligi lɛli li. Domin kavini zuɣu, o mi daa nyɛla naa m-be na so kpari bɔɣu ni, ka bɛ ti laɣim na laɣiŋgu, ka naa zali o mara ka o yiɣisiri li, ka bɛ yɛli ni o tim sandaani ka o yɛli ni o ku tim, domin o ni daa di nam ka boli yu shɛli maa zuɣu. Dini n-nyɛ kavini. Chɛliya ka ti nya din daa chaŋ shɛm. Sinii maa ka ti boli kavini. Dagbaŋ nabihi, kaman naa yɛligu maa di niŋ pali, di mi malila daliri. Ti kali soli zuɣu din wuhi ti shɛm nyɛla, naa ku tooi ʒi gbandi zuɣu paagi dakula anahi ka bi yina nti mali a zuɣu. Man gama naa, man na kuli ʒɛmi ni kavin beni, kavin zuŋɔ, kavin biɛɣuni, kavini m-beni tim sandaani maa dahin shɛli kam. A bi timdi sandaani ni o ti bakɔi. Yiga kparigu nam. Ka a chaŋ ti tim sandaani ka kafuni ka di kpalim ya. Ka a tim sandaani maa tuhi ni tɔri ka lɛli. Kamana a nya dunia lan ni yɛl a shɛm maa yaa, doli li. Timmi sandaani maa. M be tim sandaani maa zuŋɔ, bɛ timdi biɛɣuni. Nasara Production pɔŋ ni ka vini ka di gani kpɛrikpɛritiba kaman Gamanaa, M ba Naa Sam, M ba Kuriti, Sagani, Sango, Afa Salam Buupii Kulikuli, M ba Adam Salinsaa Bili Kɔbiga, M ba Kuriti ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni ka vini ni ka vini daa bi naai ka o di o nam ŋɔ, di zuɣu ka vini soli zuɣu ka o na kuli zaya ka di ti ŋmani bo ka vini sinii tulli m-bɔŋɔ. Karaama nim bi mi. M po ni a ma ni go chaŋ ti shɛli, a bi chaŋ. Ka biɛɣu ne ka a kana ti ʒi so sani ŋ-ŋme ŋ-ŋme o ʒiri ka deei biɛla di n-nya a ni neei maa. Hal man ŋɔ, ka a yɛn ni deerila biɛla biɛla di. Ka bɛ bili o simpani ka a zaŋ ka Nanayili. Ti yaannim saha bɛ daa ti wum ni simpa taaya, bɛ pahi ka bɛ bili. Ka yi wai simpa chɔɣifu, ka bɛ kana ti taai li ti nya, ka yi lahi yi daa tahiri na na yili. Dama a paai yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A nyiriga, a gba nyiriga, din ku niŋ ka dunia lan yɛl a yɛtɔɣa, ka a zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ŋɔ maa, m ba bi yuli nya a. A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Sinii maa ka ti boli Kavini. Kavin naaya bee di na beni. Kavini, kavini, di naaya bee di na beni. Yɔɣu na bia 182. Ba, chɛ ma yaba tiŋgbana zuɣu. M ba, chɛ ma a yaannim zuɣu. M ba, m ba. Sali ni biri shɛli ka o chɛra, ti ni chɛ mo shɛŋa bahi tooni la, ti ni lahi gɔna chirigi li. Di ni chɛ ka yɛla maa na kuli be shɛm maa, tiŋ n-daa mali naa ka o to n-gari binsom. Naa ŋɔ hali yoli zuɣu daa chɛ ka so bi miri ti o. Amaa tiŋ shɛli Dagbaŋ daa ti beni ka bidibil kuŋ be tiŋ ŋɔ ni n-wuhiri yɛchiba pam. Amaa daliri din daa ti su o n-daa ti chaŋ ni o ti tuui tiŋ na tɔɣu ŋɔ, din ŋuna n-ku yɛli a dina, chɛ ka n zaŋ li zali kpamli. Sinii maa ka ti boli Yɔɣu Nabia, ka ŋuni n-nyɛ Yɔɣu Nabia? Sinii tulli m-bɔŋɔ. A nya ni ʒi ni be ya ŋɔ maa, to nachimbila lahi ka ya ŋɔ ni tooi zani man tooni n-yɛl o yubu bee n-saɣisi ma. Man bi mi ni bɛn gari ba, shinshɛli bɛn nyuri ba, tinzun ŋubiri ba, n zaŋ ʒili ka yɛli ni kampali ba. A kali o kpɛ tiŋgban shɛli ni maa, Yawɛ zaa ti mi ka nyin ŋmɛri maa fa di. M bɔri ni a lu o buɣim niŋ kom maa ni. Ma, bɛ ni nya. Ma, guuma. Pɔi ka ti ti yɛn kpe yɔɣu nti tuhi deei nasara, shee yɔɣu nabia malila kotoora tiŋgbana ni yɛlima shɛm maa. Bipuɣimbila ŋɔ ni daa ti bɔri yɔɣu nabia ŋɔ, ka kpamba yɛli ni o chihir o, ka daɣila o shiri chihir o mi. Chɛ ka ti nya sinii ŋɔ ni daa ti chaŋ shɛm. Yɔɣu nabia, sinii tulli m-bɔŋɔ, Nasara Production pɔŋ ni. Di zuɣu a nya ma ni ku nya a maa, shee nyini. M mi daliri shɛli din be a suhu ni ka a zabiri lala zabili maa. A ku tooi zaŋ o lab a paɣa zuŋɔ, a ku tooi zaŋ o lab a paɣa biɛɣuni. Wula, cham bo doo, a ti zɔr o m-bala maa, o yi kana n sani a puɣisiri ti mi. Pii maa m-bɔri so ti niriba la maa sunsuuni, m ma n-bee ŋuna? Alobo m-bɔŋɔ ka bipuɣiŋga yɛli ni o bɔrila o biɛli. Ti na ʒi n-nya, ti mi na ʒi n-wum. Kaya bila! Yɔɣana ti mi ka naa dirila nam ŋɔ salo zuɣu ka nyin nam ti naandila nandaamba. Yɔɣana bia, ti ya ŋɔ tiŋgbana nyɛla paɣa. Bipuɣinsi ayi yi ti zabiri doo zuɣu, tiŋgbana maa zabirila lala doo maa ni. Nyin Yɔɣana bia, a nyɛvili ŋmɛri sali. Sinii ŋɔ biɛhi mi n-kɔhiri sinii shitɔɣu kam ka kpasila guhimmi ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production ka mali bolli paagi kurili gate 2 sambani maa ni. Sinii maa ka ti boli. Yɔɣana bia 1 and 2. So bɛ ni tabili results maa wula ka a niŋ? Cool. Okay. Okay. Man ŋuni yaa, man nyɛla first class. So n problem nyɛla nyini. I mean, wula nyɛ a ni? Mami, ni dai nuku nyɛ first class ŋɔ. Inshallah, definitely n gba yɛn nyɛla first class. Although bi chaŋ ti nya but n yɛri maa yino chaŋ ti nya ka ni first class ka nya. But well, di zaa n ka ni yɛn niŋ shɛli kɔhila shee n zaŋla wumpaɣibo ta. Dama di yi di paai zuɣu yi di bɔra man kum n maŋ ka wula n pala ninvuɣ so ŋun tooi nyɛ first class. But a ku kpɛna n kɔbili ni dee a cham ka yɛtɔɣ shɛŋa pam taɣi so man malila paɣibu zaɣ titali mali ti. Ka m bi mali tali Naawuni. Okay. To amaa pirila ni nyɛ first class maa zaa yoli yɛtɔɣ shɛli m-be n suhu ni m-muɣisi ma pam. Lala buni maa mi yi ka n sani, m bi tɛhiri kaman resource ŋɔ maa di mali ma bukaata shɛli. Di kila a ni tooi yɛli ma binshɛɣu din be a suhu ni. yɛltɔɣa maa. Man biɛhili mi je ka di ku tooi ku yi fara lan yɛli o suhu ni. Suhaila ŋuna ka a saɣi ka o yɛla kuri suhu. Doo yi bɔri ni o niŋ a chire yi do a gba yirila o yɛla ni o kɔŋko. Ai, o yɛ kuri suli pam sometimes. Mayona, ma yi bɛ ŋɔ ti naan niŋ o ti. Man bi baŋ zo yɛla maa soli. Eh, because Suhaila sometimes o yɛla kuri suli pam dabba n naagi. O bi naari muɣisi ma pam Naawuni zuɣu man yɛli bɛ ŋɔ ti niŋ o tim. Ka che o zaŋ o yɛla biri o maŋ pam ka n nabi di muɣisi ma pam. Hello girls. Hi. Sawa n bala. Ai. Di so. Abo ki yaa gbaba. Bee to ki yaa yɛla maa. A nyaanga ka ti ku zuri maa. Like how? Ai. Ka di a tooi yihi fa di lan yɛla a suhu ni. Safa. Amaa maŋmaŋ mi yaa yurilim ni be shɛm maa, di kpɛm pam ni ninsal di yi kaman so yɛla ku be a suhu ni bee ka a mini so ku yuri taba kaman ka di ti ku yɛn zani daɣim gaŋa ni a di yihi o yɛla a suhu ni saha dali maa maŋmaŋ mi lala. Suhaila, mari nyɛla a ŋuna a nahindila a maŋ maa. A nahindila a maŋ maa dama a mi ni final year ka ti be maa. Maa mi ti niŋdila ti project work. So baŋ maa yɛn niŋ o shɛm, baŋ maa yɛn yili o shɛm ka yi yi ya ŋɔ. Anyway, na yɛli shɛm maa gba zaa dini maa beni, suggestion maa beni but n gba na kuli lihirila di zuɣu n-nya di yɛn niŋ shɛm. Din daa ni yɛli ŋɔ yaa, di muɣisi ti mi ka ti bahi yihi yɛla maa. I know, m mi daa baashee la suhigu because yurilim ni be n-ti paai shɛm maa dindee ni ku pa lala ka n gba zaa ku manage hali ni ni Naawuni ni ti yɛn niŋ ti o yɛn niŋ ti zaa because I'm just confused serious. To Maimuna ni yɛli a shɛm maa di kpaŋdi a maŋ ka a niŋ li. Naawuni zuɣu. Okay, wummiya din niŋ. Okay. Ka yaɣa be a yɛma ni a be pali ʒiɛɣu maa zuɣu nimaani ka n zaya maa mi bi nya nimaani ka n zaya yaɣa be. A yɛma ni a mali yɛltɔɣa shɛli na din nyɛ dini? Well, di ku niŋla daba ayi ka m bi nya amaa mi mi ni paai biɛɣu ni ku neei hali ka one hour ti paai gba ka m bi nya di nyɛla suhudamli ti ma bɛ ti di yɛn ni tabi sagbana ka m be n-nya. Wula? Fadima. N yihimi yɛli zuɣu suhuyiri bɔɣiri ni n bɔri ni suhu N yɛn din lahi pahi man di decide mi a ni di chɛ ka ti chaŋ ti nya chief n understand o that n mini a ti daa pun malila relationship I mean biɛhigu daa pun bela man mini a sunsuuni ka ti tom bi mi taba gba because by then man daa bi mi a gba zaa daa bi mi so ti understand chief laa. N-zaŋ ti nam bɔɣu suŋ o accept ti. Suhaila, a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, di viɛla. To amaa a nya m biɛli maa yɛra Amjad ni ku tiri m ba jilima shɛm, lala ka n tiri o jilima. Bansi di nyaaŋa, Chief yi zali zaligu ya ŋɔ, so n-kani n-ni tooi yina ti yiɣisi lala zaligu maa bee m-mali yɛtɔɣa ni o yɛli lala zaligu maa zuɣu. Bɛ ti yɛn yɛli ni man o bidɔɣu ka o yɛli yɛtɔɣa ka yɛn chaŋ ti zani o tooni n-yɛli ni o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa dala niŋ. Ma di saha vi ka n yɛn dihi o niriba sani maa. A ku lan yuli ma Amjad m biɛli kpɛm sani m-bala. O ku niŋ a amiliya, m paɣa m-ma ku niŋ a. M biɛli paɣa nyɛla m paɣa. Oh. That means a daa fun yɛri ma shɛli maa zaa ʒiri ka a daa niŋ. A daa fun bi bɔri ma. Because a ni bi bɔri ma ni di nyɛla ka n naai ni a niŋ. Suhaila, amaŋmaŋ mi ni di nyɛ yurili n-wuhi a yurili, ka amaŋmaŋ shiri dihi tabili ni a suhu yu a. Ka bɔ lee lan taɣi ma fabila? N ku tooi dihi m ba ʒi, Suhaila. Ke, a ku tooi dihi a ba ʒi. N wumya, amaa m mi naan tooi di nyɛvili. Yes, of course. Mi naan tooi di nyɛvili. Dama ni ŋmaligiri ŋmaligiri shɛli m bi tɛhi ni n ni naan di li. N ku tooi di li ka di pa ni nyini. A kam biɛhigu puuni n ku tooi ku di li. Amaa yi ti zaɣisiri m mini a biɛhigu, n nyɛvili ka a diri maa. Fine. Suhaila! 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 N chaŋ ti yooi school fees maa ka lana. Fadlan, kamma. Fadlan, saha shɛli kam n yɛla yaa bom paɣa. A bi niŋ zaɣa ka a bi zaŋ a zaɣa niŋ yɛtɔɣa maa ni wula? Bɔ a ʒiya wula? Nima di pala n bi niŋ a zaɣa. Maa mi ni Amjad yi na bi bo paɣa, man ku tooi yaɣi o zuɣu yɛli yɛn bola paɣa. Ŋuni n-nyɛ kpɛma, di zuɣu ŋun yi bo paɣa naai, din kam gba zaa naan yi puli. A bɔri ni a mini Amjad yi bi bo paɣa, o yi na bi nya paɣa, nyin ku bo paɣa. M ma gba ŋuni n-nyɛ kpɛma, ŋun ka n lihiri ka niŋdi yɛli kam. To di pa taali, Amjad ni o gba daamiriya dabisili gbaaya. Bɛ o, to boma, ti ti yɛn naagi o daamiriya maa ka ti kpe a gba dini maa ni. Mari ka yi tɔɣi wahala. M ma, n ŋɔya, di niŋ ka biɛhigu puuni a nya binshɛɣu ka a suhu yu lala bini maa ti yaɣi ka di nyɛmi saha shɛli kam a yi ʒiya a bɔri ni lala bini maa di miri a mi bee a mini lala bini maa ku mali hankali taba ka di nyɛla saha shɛli kam gba nyini ku ʒiya di tɛha m-be a zuɣu ka di mi lan tooi niŋ. Ka biɛhigu maa puuni ka a tiri ninvuɣ so jilima n-zɔr o vi, ka je ni a niŋ binshɛɣu din yɛn dim o suhi bee a niŋ binshɛɣu din yɛn birigi o zalisi. Ka lala nir maa ŋun ti nya nyin ni nya binshɛɣu a suhu ni yu maa, ka yɛli ni dini n-ka ka o ka, di nyɛ nyin, wula ka a yɛn niŋ? Din nyɛ mani n-ku saɣi li. Din nyɛ mani n-ku saɣi li. N ku saɣi li zuŋɔ, n ku saɣi li biɛɣu. M bi yɛn saɣi ti li. A ku saɣi ti li, dabi m bi yɛn saɣi ti li. Ka di yi niŋ ka di nyami a je ni a niŋ binshɛɣu din yɛn daŋ lala nira maa suhi. Nyin suhupiɛlli ni lala nira maa suhupiɛlli dini n-lee kparim. A suhupiɛlli m-be tooni. Facebook ŋɔ ka a nya. Yɛltɔɣa shɛli n be Facebook maa zuŋɔ ka Election maa ni bɛ mi di yɛli bolli man maa. Wula ka bɛ booni yuli maa gba? Lala tayiɣi maa. Alhaji maa? Wui, to Alhaji maa kaman bolli ŋɔ. No, no, Alhaji maa bɛ ni niŋ kit pam. Di saɣiya, n-di Shafi ŋɔ yaa, din niŋ yaa kaman ka a mali example a girlfriend ka a suhu kuli yooi hali n-ti paai luɣ shɛli polo ka a bi mi a suhu ni yooi ti paai shɛm maa. Kaman ka yaa ti ku ka a ti ku ʒini a zuɣu ni a mini a girl maa ni yi chɛri taba. Kaman din yɛn nyɛ li wula ka a niŋ? Kaman din nyɛ mani ŋɔ, man decision. Di zuɣu ka ti ka. Eh? Di zuɣu ka ti su. Kani n yili ŋɔ. Man yili ŋɔ lala bini ti ku tooi niŋ. Lala niri yi be man yili ŋɔ ka tum lala tuun shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, Naawuni gafa ni yihi o m bihi ni. Kani n yili ŋɔ. Di zuɣu di ti tib o diriti buɣisi maa. N tɛha bara ni doli a na ti yɛli a yɛltɔɣa la hal ti taai na zuŋɔ. N tɛha bi kum ti foogi. A ma mi n-nyɛ ma, a bi boli ma na ti yɛli ma shɛli. A mi bi kpɛna ti yɛli ma, m ma yɛlli m-bɔŋɔ, di kpee m-bɔŋɔ. Di zuɣu man ku tooi baŋ din be nyin suhu ni m-paɣila nyin ni yɛli ma. A mini nachimbil so ni beni. Su gbaag o mi ka a baaba mi ti mali a ti niŋ ŋɔ maa ka a jɛma. A yɛri ma mi ka m baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka amiliya maa ka di peegi. Ɛɛh! Ni baŋ ni n baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka amiliya maa ka di bi niŋ. Amaa a bi yɛli ma, a bi yɛli ma, nyama di nyɛla a mini so beni mi ka ka a lu o, yɛlim ma. Di a bi a bi dihi tabili ni a ma ni tooi niŋ li. Eh? Ni tooi ni tooi ni tooi ni tooi baŋ ni yɛn niŋ a baaba shɛm ka o peegi amiliya maa. Eh? Chɛli kumsi, my princess. Um, Fadila a mini a pa ni a shikuru ŋɔ maa a niŋ a service maa baba a ʒiya shɛm ŋɔ maa n bi fiiliri li. Actually, um, di tu ni a get a maŋ into something good. A mi ka family business maa beni. A dini n-nyɛ li, n dini n-nyɛ li, ti zaa dini n-nyɛ li. A ti mali branches all over the country. Fine, m be Bɔrga. A bɔrimi ni a handle branch shɛli, di ka shɛli ti ni tooi yɛli chief ka bɛ zaŋ a niŋ. A mi bɔrimi ni a start up a maŋ own business ya, di lan ka shɛli, we can set you up ka a lan piligi bee ka kpe a bɔri ni a niŋ business shɛli. Baa n ʒiya yiŋ shɛm ŋɔ maa actually m bi fiilira so you need to think about it di tu ni a tɛhiri zuɣu. N na ʒiya ŋɔ na bi mi ni gbaari shɛm. Na bi mi a ni gbaari shɛm. Tɛha n di zuɣu, tɛha n di zuɣu. And then another thing, a mi ni ti mali amiliya jɛbiga. A mi bi lan yɛri shɛli. N mi ni a zaa n-ku be din ni, ka ti ku chɛ bakɔi ka a gbaag a maŋ wulisi. Ŋun ba understand? Mi mi amiliya ŋɔ maa mi amiliya parili m-bala maa. Domi kɔŋsi ni zoombu zaa ti yɛn bela din ni, ka n nya ŋun yɛn laɣim Dagbaŋ nabihi ni bipuɣinsi zaa chisimam din ni. So m-be n-kpalim din ni. M bɔri ni amiliya maa niŋ ka bɛ baŋ ni yes, Prince Amjad shiri niŋ amiliya. N yɛla, you know, Mister a ku relax mi. A ku relax mi, di tu ni a kpɛna ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛli. Okay. Okay. Ya polo. Okay. Ego man ni kami. Yen kami. Fadila m mali a shaawara a bi yɛli shɛli ka yiɣisi chana. Yaɣa chana. Suhaila, ni nya call maa di saɣim n suhu. Wula? Ma di maɣila nyam ka a be yim maa. Maa di bi lan maɣi ma ni ka n call a ka a ti kan ka a ti zani halli ka n neei ti lan nyo li. Man ŋuni yaa, a nya pumpɔŋɔ yaa, man so Jesse nyɛla ida ka ti zo bee ka ti chaŋ ti yɛli chi. Suhaila, yɛrila a nyɛ chief ni alahiʒi bɛ yɛn lan yɛtɔɣ shɛli maa musulinsi soli zuɣu m-bala. Dinzuɣu chɛ a ti saɣi ti bini bɔri shɛm maa. Di ti tam ni amiliya dundoli ni ka bɛ yɛn zaŋ a zali maa. Di zuɣu ka Dagbaŋ ninkura yɛli ni wunzaligu ti ku taɣi zaa. M mi ni a yurilim maa ni daa be shɛm maa, pirila Naawuni ni ba niŋ o maa niŋ maa zuɣu. Din daa tahili ka yɛtɔɣ shɛli bi kpe m mini a sunsuuni, domin Naawuni mi ni zuŋɔ dabisili maa di nyɛla din yɛn paai n zo dim suɣulo n-chaɣ ti saɣi ti ti laɣiŋgu maa ni bɔri shɛm. N ku tooi saɣi. Man bi bɔri li. Man bi bɔri li. Fine. Then di wummi ni adaafu bi bɔri ma. Adaafu bi bɔri ma. How many times ka n yɛla lala ka a zaɣisi? How many times ka n suggest either ti zoma bee ka ti chaŋ ti yɛli chief ka a zaɣisi? Okay, fine. A ni bɔri shɛm bɔri n tiri a. Amaa man bi bɔri li. Amaŋmaŋ mi ni paɣaba zaa puuni a ko ka n daagi ka a dihi tabili ni n so yu a pam. To amaa di ti tam ni nam zuliya ni ka n yina. Nyini lihirili ka di nyɛ yɛtɔɣ bihi maa ku tooi chaŋ ti zani chief tooni n-yɛl o lala yɛtɔɣa la. Ti ban yi nam zuliya ni na, ti biɛhigu biɛri ko ka chɛ tarimba. Fine. Dinzuɣu dim suɣulo. Chɛ ti saɣi ti bɛ ni bɔri shɛm maa. Biɛhigu biɛhigu ka chɛ tarimba, amaa ka yurilim shee. Yurilim shee ka tarim, di mi ka nandana. Di yɛrila. Okay, fine. Ba, two things ka m mali ni n zaŋ ti a. Ida ka a saɣi ti ni bɔri shɛm maa. Bee ka ti ŋmaligi kpe, ka a bi lan nya ma, a ti yɛn wum n yɛtɔɣa. A bi lee nya ma, a mi ku lan wum n yɛtɔɣa. A ni ti yɛn wum n yɛtɔɣa, a ni wum ka bɛ yɛli ni kpi. Di yɛrila Suhaila, bɛ ka yɛrila. Ka n ti yɛli a, wula ka yi yɛla? Naa ni alahachi n yɛli ni bi deei bi kusi ti paɣa maa la. Tabarakallah. Tabarakalla. Na ni soli. Na na alazilan bɛ wula. Na na na. To tabarakallah tabarakallah. Eh nazo eh zaŋ ba ki kpɛha ʒiya sa. Come here. Fadlan, bɔ ka n bɔri kpe? Wula ka a niŋ kpɛna? Wula ka a niŋ kpɛna? Eh? Saila. Kan tumbo. Fadlan tumbo. Dali maa ni a ni daa call o, n daa wum o ni boli a yuli. N tiɛha ka yi daa zama wuhi ni o paagi a na shɛli polo. N tiɛha Fadlan ni daa kuli yi dundɔŋ ŋɔ ni daa buɣisim o ŋɔ. N dol o ni hali ni shikuru duu maa ni ka nya a mini o ni gbaai taba. Tiɛha ni daa nya a mini o naagi ka ŋmaligi ni suhuyiɣisili kuna ka n suhu ti ti ma tɛha shɛli. Tɛha maa mi tɛha biɛɣu zaa daa bi paai li. Ka n daa zaŋ n suhu ti Naawuni, ka yɛli ni tɛha shɛli ni gbibi ma maa, tɛha biɛɣu m-bala. Ka n daa yɛli Chief ni n yɛn nyari shɛli, ni tɛha shɛli ni tɛha zaŋ pa di puuni. Fadlan, a nya sɔhila, a ni sa be yili ŋɔ yiinda a yili bihi shɛŋa gindi maa. Ti nini bansi ni ti zaaha sa ʒimi lihira ka a yiindi lala yila maa. Ka a yila maa ka di wuhi ti binshɛɣu din beni domin ma ka bihi nya ti. Abba sɔhila, a suhupiɛlli dabisili m-bala ka a ku kuhiri lala. Abba. Di mi ni nyɛla a ni daa ʒe shɛli maa ka a na zaya. Why not? Ti ni tooi zo ka amiliya maa bi lan niŋ. Zom Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ ti yuui a ka n daa yɛli. Di daa niŋ paagi ŋɔ ka n yɛli a yɛn ti a puuni bia ŋɔ ŋmani so shikuru. A nyɛ bo, amiliya niŋdi mi ni suhupiɛlli, amiliya bi niŋdi ni suhusaɣiŋgu. Ka daa bia maa ni be duu maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, ŋun paɣ kuli bi baai ni di kuli bi niŋ a ni a chɛ amiliya maa chɛli ma. Chɛbu kum amiliya maa di ku yɛn lomi di shɛɣu bee daɣu. Chɛbu kum chɛbu kum a nya yaa o yi kuhi zuŋɔ biɛɣuni o zali la. Chief na le so. Amin, amin, amin. Chief tin sɔŋ ti na. Bo. Ku doli ma ti na chief. Musili nam vini ma pam ti yayi. Ango tali nam vini man ti yayi. Ti yili ŋɔ m-bala. Amjad, m puhiya pam ka paɣi. Naa bi chɛ ka n gabi gabibu ŋɔ maa. Ka chɛ yi di gabi gabibu ŋɔ, a tɛha mi n suhu naan maai. Di zuɣu ni zaŋ puhigu din ka ŋmali n-ti a, naan bi chɛ ka n gabi gabibu ŋɔ o ti ti ma. Chief m bi paɣiya pam ka chɛ a ni lo Suhaila amiliya ti ma, wulahi ma suhu naan ku maagi o. Taarigu lee be mina sunsuuni ka a yi nɛma ka ku Mama maŋ zani. Mama maŋ zani. Nyini m-bala. Amiliya shɛli a ni yɛn niŋ maa, a ni mi din yɛn daŋ ninvuɣ shɛb suhu, a naan ku niŋ li. Ni yɛr a ŋɔ, a yi di pahi amiliya maa suhu, di naan su. A mi ni bɔri ŋun dɔni m balli ni ka n niŋgbuna maama ŋun paɣi ma amiliya maa suhu ka n chaŋ ti dɔni m balli ni ka n niŋgbuna maama. Dabisili dali n-daa bala maa. Ŋɔ maa zaaha, ŋɔ maa zaaha ka n daa pun nya bee ka n lihi kadama di bi tu ni ti gabi gabiri shɛli ti ni yɛn gabiya maa. Di zuɣu n daa laɣim ŋunkam zaaha nuu be amiliya ŋɔ yɛltɔɣa ni n-yɛrila alahichi. Suhaila ba ni Hajiya ka m boli ba na ka ti ti ʒini. Chief bia, biɛlifu n-di ku chɛ ni m paɣa yɛli yɛli. Da? O baŋmi ni o yɛli li tɔbu shɛli din yɛn ŋme o maa, o naan ku bɔri li. To dini n-gbaagi o dabiɛm ka o kɔŋ lala yɛlli ŋɔ maa yɛlibu maa ka chɛ o naan yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa. Daa di bi tu ni o deei o jaamba bɔri binshɛɣu. O bɔri a ni je shɛli. O zɔri n suhi pam. Ɛhɛn, a ʒiya kamina. Ʒini dama yɛltɔɣa ŋɔ maa a nuu libila di ni. Yɛri tu naa gba wum li. To di zuɣu n ti boli m ba afa yi o kana ŋun ka ti guhiri maa. N tiɛha n yɛla dee a ni bɛ a daamiliya yɛla di zuɣu ka m boli m ba afa ka ti gbaari yɛltɔɣa. A di bi tu ni a wum li m-bala. Nuu limmi gba ka beni. To din nyɛ shɛm m-bala. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Oi. O chɛli ni o yuli. Ba fa maraba. Eh. Na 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 wanda ya so na na ʒini ma ʒini ma ʒini ma ba fa. Na Alhaji. Ba fa ka yiŋ polo lan be wula? Ti be di viɛliŋga. Alaafee ka n ti boli a maa. N tiɛha n daa di a fiila zaŋ chaŋ dee n dapali daamiliya. N yɛrila dee Amjad. Tinsa ku yɛn luɣ shɛli Naawuni be suŋdi maa. Tabaarakallah. Tɔ n di yɛn suhi a mi, i ni deei sa chaŋ lɔbu maa. Yin lomiya li ti fadila. Chief, Fadila. Aisha, di niŋya lahiʒiba pam. N kpahimmi ti nya kadama gabiri maŋli ka ti yɛn gabi maa. Domin n ni do n-tɛhiri zuɣu n-lihimi kadama di bi tu ni ti gabba ti ni yɛn gabba shɛm maa. Domin pirinla sarati shɛli din daa kana ka Hulɛima daa kani ka ti bɔri ni ti zaŋ Suhaila zali o zaashee maa. Alahichi, ka n nya kadama ti yi niŋ lala, ti ni gabi ba. Domin Fadila mini Suhaila suhuri m-pun gbaai taba. Bɛ mi suhu maa ni gbaai taba ti paai paari shɛli maa, ti yi bi chaŋ bɛ lo amiliya maa, biɛhigu ku niŋ nyaɣisim sunsuuni. To di zuɣu ka n tɛha gbaai li ka bi niŋ yi so saawara ka ku ya yɛn boli m ba Afana nti di yɛli li yi zaaha di yuum. Ba Afa din beni m-bala. Chief. N Duuma Naawuni, o shiri tibigi nam. Yi o tibigi yi nana. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu a ni nyɛ naa maa, n Duuma Naawuni ti a la suhuyɛlinli. A suhu yɛlimmi ka zilim ma. Din chɛ ka n yɛli lala maa binshɛli, a ni nyɛ gbaari shɛli a ni gbaai ŋɔ maa. Di niŋ ma nyaɣisim pam, dama din chɛ ka n yɛli ya di niŋ ma nyaɣisim maa, n di pun zaŋdila Suhaila ni n zaŋ zali Hulaima zaashee a dundɔŋ ŋɔ ni. Dama din chɛ ka n yɛli lala maa, ɛɛh, din daa niŋ ka Hulaima kani, kaman di yuli nti nya kaman M mini a biɛhigu ni be shɛm maa, m bi bɔri ni ŋmaabu kana di puuni. Ka o mi kani maa ka chɛ la biliɛɣu. Amjad mini Manfad lan nyɛla a bihi. Di zuɣu di yi niŋ ka Fadlan shiri niŋ Suhaila amiliya puuni, Hulaima zaashee maa ka o zaŋ dama o gbubi bia maa ti o. Di zuɣu a ni zali li shɛm maa di lu n-ti ma, n paɣiya. O ni kuli be shɛm m-bala. N Duuma Naawuni bi gabiri yɛla. Saha shɛli kam o mi ni niŋ shɛli ka a bi bɔri ka di nyɛla dini n-viɛli Dee m-bala maa. Di zuɣu a ni gbaai shɛm maa, di viɛli pam. To Naawuni ni mali biɛhigu maa. Naawuni ni mali biɛhigu maa ti ti. Di zuɣu di yi ba fa taɣibu shɛli din kana di puuni m-bala maa. Di chɛ ka ti sa yɛn n-yɛli ni sa loli ti farilaani m-bala maa. Amin. Amin. Ti ni tɛhi ti gbaai shɛm maa, m ma Naawuni chɛ ka di nyɛla dɛdɛ ka ti tɛhi gbaai maa. M ma Naawuni di chɛ ka ti nyɛ yɛriŋ ni gbaai maa. M ma Naawuni sa lom amiliya maa ti ti. M ma Naawuni sa lom amiliya maa ti ti. Sallu ala nabi. Di zuɣu Suhaila Niŋ suhupiɛlli di niŋdi so saɣiŋgu. Chɛli kumsi. A nya amiliya shɛli ti ni niŋ a ŋɔ maa, ka ambiɛri ka ti niŋ a ti, farilan ka ti niŋ a ti. A yidana kul nyɛla a yidana. Chɛ ka a suhu doya. Di zuɣu a yi dan nyɛla fadilan zuŋɔ, a yi dan nyɛla fadilan biɛɣuni, a yi dan nyɛla fadilan dali hal zaŋ kuli mali wari. A mini fadilan zaaha niŋ ya suhupiɛlli. Di wumya bɛ? A mi ka m mini a ʒiya ti bɔri yi suhupiɛlli pam. Di zuɣu din tu ni ti niŋ shɛli ka ti niŋ ŋɔ maa. Puhigu ni kpaŋmaŋ bee kpaŋmaŋ puhigu din lan beni ka n yɛn zaŋ puhi so ŋuni n-nyɛ dee a biɛli Amjad. Ni o ni nyɛ yɛlli ŋɔ maa ka shiri saɣi ti din doya shɛm ŋɔ maa, o kpaŋ o maŋ pam, o kpaŋ o maŋ pam. Ɛɛh, silimiinsi yɛn ni understanding, o ni nyɛri understanding maa di viɛli pam. Ka chɛ o suhuyurilim, ka saɣi ti din tu shɛm. Dinzuɣu ti puhiya pam ka paɣi Amjad. N tɛha ti pala n valila n suhuyurilim din nyɛ shɛm m-bala. Yi di bi saɣi ti yɛtɔɣa ŋɔ maa, wulaya kɔba naan ku maagi. Zuɣu din kuli nyɛ shɛm m-bɔŋɔ. Barakallah. Ti paɣi Naawuni. Paɣiya, ti paɣiya. Eh, to di zuɣu ehm, din beni m-bala, ti yima. Di zuɣu Fadlan. katiŋa ka bi lahi wumdi yɛligu. Balle nti beni hali nti nya ka so wumdi n yuri nyaɣisim. N nɛma ŋɔ naan taami hali ti.